soy Sofía y el día de hoy les traigo cómo hacer esto. Se preguntarán, ¿qué es esto? Es slime, o también conocido como silly putty, o también moco de gorila. Si ven, es muy divertido, es como que pegajoso todo esto. Si quieres aprender cómo se hace, quédate a ver cómo se hace. Los materiales son 2 platos, una cuchara, pegamento escolar, puede ser cualquiera, en este caso yo voy a usar detergente con el que lavan la ropa, yo lo tengo aquí. Agua y un vasito donde vayas a poner que tenga tapa para que no se vaya a secar tu silly putty. Así es que estos son los materiales. Y por supuesto nuestras manos. Así es que estos son los materiales y vamos a ver el procedimiento. Empecemos con el procedimiento. Entonces ocupamos 2 platos para pintar nuestro pegamento, pero en este caso yo lo quiero blanco, así es que no lo voy a pintar, así que vamos a saltarnos. Primero vamos a usar nuestro detergente y vamos a poner una, 2, 3. Bueno, y de una vez todo. 4 cucharadas. Ahora vamos a poner, puedes usar la tapita o la cuchara, yo voy a usar la cuchara. ¿Sí ven? Es poquito. Y lo vamos a mezclar. Listo. Vamos con el siguiente paso. Ok, ya que tenemos nuestra mezcla, vamos a empezar con lo divertido. Ponemos el pegamento. Vamos a poner, yo voy a hacer poquito porque ya tengo mucho, pero vamos a poner la cantidad de pegamento. Depende de cuánto queramos, cuánto bórax queramos. Digo cuánto bórax, cuánto slime queramos. Entonces con la cuchara vemos que ya no es así como que así se pega, no, es porque el detergente tiene bórax, así es que lo vuelve pegajoso, así es que esto no es como que se vaya a meter en la masa. Y ya después vamos a tomar poquito con nuestros dedos, así mojarles un poco de
de suavitel o detergente, como le digas tú. Vamos a empezar a agarrarlo, no se pega, si ven, no mancha. Y así lo vamos a estar amasando un tiempo. Ya que lo estuvimos amasando, pues vamos a hacer la masa. La masa la vamos a poner en el otro plato. Y este liquidito lo vamos a regresar aquí porque no es como que hay que desperdiciar. Listo. Dejé tantito para que esto no se vaya a volver todo así. Si ves que se empieza a hacer como que se te pega aquí en las manos, agarra o mojarlo más. Con esto se va a hacer más mocosito, más vecino. Dice muy poquito se pueden notar, pero tú puedes hacer cuanto tú quieras. Y bueno, una vez que hemos terminado en nuestro topper donde lo vayamos a guardar, lo vamos a echar. Un consejo: si vas a salir tú con él o te lo vas a llevar a un lado, esta cosa es de que, por ejemplo, si se te seca, por eso hay que taparlo, si se te seca, lo moja. También funciona con el agua. Agarra o mójate las manos de esta cosa, agárrate, mójala y lo vas a untar por todo el envase así. Y ya puedes meter tu masita. No mancha y se quita con facilidad. Así ha quedado nuestro borax. ¿Vieron que es muy fácil hacer este silly putty o slime, como tú le digas? Es muy fácil de hacer y se lo podemos regalar a un niñito, a niños, a niñas, y es muy divertido. Y lo más padre, que todo lo tenemos en la casa, la mayoría de cosas, solo la pintura y el pegamento no. Yo decidí no pintarla, pero bueno, es muy fácil para, si tú eres mamá, para hacérselo a tus hijos, o si tú conoces a un niño y se lo quieres regalar, pues igual se lo puedes hacer. Es muy fácil, solamente que es muy importante siempre taparlo. Así es que espero que te haya gustado mucho este video. Si te gustó, no olvides darle like, suscribirte aquí abajo, comentar y añadir a favoritos. Y compartirlo con todos tus amigos. En serio me ayudaría mucho a que este canal crezca y nos hagamos muy famosos. Espero que les haya gustado. No olviden que yo soy Sofía Pop y nos vemos a la próxima. Bye.